Assalamualaikum. Di sini saya mau bikin ramuan buat obat batuk. Soalnya Stefano sedang batuk. Ini udah saya siapin, ada bunga belimbing wuluh, ada gula batuk. Jadi di sini kita makainya hanya bunganya aja ya, belimbingnya nggak usah. Kita masukin bunga belimbing wuluh yang udah kita cuci secukupnya, dan gula batu secukupnya. Gula batu secukupnya ya, sedikit aja. Dan di sini nggak usah dikasih air lagi. Nanti kita masukin rice cooker biar dia keluar airnya sendiri. Jadi airnya itu murni dari bunga belimbingnya ya. Yuk kita masukin. Kita masukin rice cooker yang ada nasinya ya guys. Soalnya nanti dia kan kena panas, jadi nanti dia keluar airnya sendiri. Kita tutup dan tunggu sampai beberapa menit. Halo guys, udah sekitar 20 menit. Mari kita lihat. Tuh, udah ada airnya kan? Kita ambil ya. Nah, tinggal kita nunggu dingin, nanti kita kasih ke Vano ya. Mari kita minum. Vano, enak. Bismillahirrahmanirrahim, sembuh. Dikit lagi nak, Vano. Lagi ya. Dikit lagi, awas. Bismillahirrahmanirrahim. Enak, sembuh ye. Ya. Udah guys, thank you. Selamat mencoba ya. Semoga bermanfaat. Ini teman-teman Vano. Teman-teman Vano ini ada Kak Noval, ada Mbak Merlin. Dadah. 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 Dadah.